Sawuphumelela sonke kunjalo nje noba sijongene nenqkuba kaxaka zengxaki kwiphondo leMpuma Kapa noba sijongene neengxaki ezingakanani na kwilizwe loMzantsi Afrika kodwa sawuphumelela siyabulisa. Heyi, enkosi Mzambo, siyabulela Mzambo. Usuke nawe ke phaya mfana omdala ku-7 azokubeka ngqo kwintsimbi yethoba. Siyabulela ke kuphathele zombini amasiko nezithethe ekuphathele zolimo. Ivukani FM le siyabulisa, siyakhahlela kwinkosi. Mbambozone zeliphondo, mbambozone zomhlaba, silapha nje sokubekela ubala konyana wendlulenkulu ukuba lo ngumhla wokuqala kwinyanga yekhala kunyaka wama-2025. Igama lam ndingu-Asanda Maliwa Nkqonkqo. Sithi sokuthatha lo vimba siwabe kwizintlu ngezintlu, sithe lowo nalowo makahlale ecaleni kwakwabo ize sibone uba ngubani na ukhoyo kuba kade asilelanga ntweni, silele ecepheni sakuhluzela etispunini. Into ebalulekileyo kukuba sakunika uvimba ngobunjalo bawo. Sibetheka imixholo emibini ukusukula namhlanje, kodwa ke phambi koba senze nantoni na sijonga umgama osele uhanjiwe. Kaloku iphondo leMpuma Kapa ngoku sele ingabantu abathe kratya kwikhulu abachazwe njengabayobikelwe yisemkhulu ukuba ixoshomba liwugqibile umbona ezantsi emhlabeni. Kodwa ke isithili esi sase-OR Tambo kubonakala uba isesona sitshotshe entla ngamanani. Umbuzo ngokuba ingaba ngoku urhulumente wephondo leMpuma Kapa sele ehambe umgama ongakanani na phantsi zonke phofu izigaba zorhulumente kwindlela zokuzama ukuncedisana namaxhoba athe abe kanti athwaxeka kuku. Kodwa kusabela banzi malunga noko ngomnxeba sibambe kanye umphathiswa wesebe lorhulumente ngobambiswano nemicimbi yemveli kwiphondo leMpuma Kapa uba uZolile Williams. Mphathiswa, siyakwamkela kwiVukani FM. Mandibulise kuwe msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli beVukani FM xa belungiselela ulala ngokuhlwanje. Nkosi kakhulu, siyabulela nathi ngokuba ube kanti kunye nathi nje. Ewe kudala sibala sibona kubalwa, nawe uba nosiza nawo amanani ubane uthetha nonondaba uba silapha ngoku namanani abantu esele bengqiniwe uba ngokwenene ngamaxhoba wezi floods, wezi mpuphuma. Simephi ngoku kwinkqubo esingathi kukungenelela kukarhulumente kula maxhoba? Masiphinde Asanda sigqwale emswaneni kunye naloo makhaya athe aphulukana noonyana neentombi nootata noomama neentsana zawo kule nkxwaleko ithe yehla apha eMpuma Kapa, ingakumbi isehla kulaa mmandla wase-OR Tambo naphaya eAmatola District, kodwa ke ngokuthe gabalala kwidistrict zonke zeli phondo, kangangokuba amanani anyuke ayokuma ku-102 abantu abathe basutywa kukufa ngenxa yezi nkxwaleko. Imisebenzi ke esiwenzayo Asanda kukuba siqinisekise into yobana la makhaya athe achatshazelwa yile meko yenkxwaleko, abo bathe sabahlalisa kwii-centers ezahlukeneyo. Uba uya kulaa masipala waseMnquma kune-center sibahlalise kuyo, naphaya kulaa masipala wase-KSD kunee-centers ezininzi esibahlalisa kuzo abantu, apho siqinisekisa nje uba abantu noko bayakufumana ukutya, bayazifumana iinto ezinxitywayo, bayazifumana ukulungiselelwa into yobana mabade baye kuloo makhaya ethutyana awuthi agqitywe ngurhulumente kumyinge weenyanga endiqonda uba zingantathu ukuya kwezine. Ngoba kaloku Asanda, ingxaki yokokuba laa mhlaba siwufumeneyo eCuwa kunye naseMthatha kufuneka siqiniseke into yobana kufakwa iinkonzo phaa ezifana namanzi. Okwesibini, bayakhelwa ii-temporary structures, then sandule ke ngokuba siyoba locate izindlu kwezaa ndawo sibasa kuzo. Ingxaki ke ezikhoyo Asanda zezokokubana noko kulaa makhaya bahlala kuwo currently akunode kube ngathi kusemakhaya abo. Uyabona Asanda, umntu ohlala kwi-B&B akonwabi ngoba ayikuko kwakhe phaa. Nomntu ohlala eholweni okanye enkonzweni, noba nganomatrasi nengubo aphekelwa athini, intliziyo ifuna into yobana
goduka uyohlala kwakho. Siyayiqonda ke imeko yabantu into yobana ayiyo meko efanele uba bahlala kuyo, kodwa ngenxa yenkxwaleko kunyanzelekile uba sibagcine phaa de sigqibe ubalungiselela khona ukuze sibasuse baye kumakhaya abo afanelekileyo. Asinawuthetha ngesigaba esinye apha kwindlela yokuzama ukusombulula lo mba. Kodwa uyakwazi usipha mphathiswa yimalini ebekelwe bucala ukuzama ukukhawulelana nayo yonke le ngxaki, kwaye kule mihlaba sewuthetha ngayo ngaba sele kuqaliwe ngokukwakhiwa ezi-temporal structure esisombululo ke sethutyana eso, now that uthetha kanye ngale mihlaba? Le nkxwaleko ikhokelele into okokubana umyinge wemali yawo efunekayo ukulungisa i-infrastructure, ukubakhela amakhaya, ukuqinisekisa into yoba iindlela zikwimeko elungeleyo. Loo nto isibangela into yobana amasebe karhulumente le nkxwaleko iwabuyisele emva kangangomyinge we-3.2 billion. Then oomasipala sebebonke umyinge wenkxwaleko kubo ofaka i-infrastructure, iindlela, ugutyulo lwelindle namanzi yi-1.8 billion. Iyonke loo nto ke ikhokelele kulaa myinge wemali engange-5.1 billion. Now into esiyenzayo ke Asanda, khumbula into yobana akufunekanga saphula umthetho naxa sisenza lo mcimbi wobalungiselela indawo yohlala. Kufuneka siqinisekisile into yobana i-environmental impact study iyenziwa kulaa ndawo bazawuthi bafakwe kuyo abantu, neenkonzo zisiwe kulaa ndawo, so that xa befika bohlala phaa bangathi hayi asinamanzi, asinazo ii-toilets nazo zonke izinto ezifanele uba zixhase uluntu nokuphila kwalo. So zizo izinto ezisithatha ithuba uba sikwazi ukugqiba lo msebenzi, kodwa sibekele bucala siliphondo imali engange-120 million ukukhawulelana nezi temporary structures nokuzama into yobana zonke iinkonzo ezifanelekileyo khona ukuze la makhaya abe khona zibe khona kulaa ndawo. Now bavelelwe zezi ngxaki, mhlawumbi ke sibuye umva ngoku. Uba ndikhumbula kakuhle kusaqhutywa nokukhangelwa okanye seside safikelela kwixesha uba kugqityiwe ngokukhangelwa. Mphathiswa, ezi ntsapho ndike ndazibona ke nabanalo ithuba lokuya ngokhethekileyo OR Tambo okanye ke nifike ngaphaya eAmathole nezinye iindawo zalapha eChris Hani. Nikwazile ukuzincedisa ezi ntsapho kwindlela zokuba zingcwabe ezi ntsapho okanye bebezibonela? Hayi sizincedisile Asanda. U-social development, uSASSA ebekhupha ngasidumbu nganye ngasinye esiphaya umyinge oyileyo phaa kwi-4,600 plus. Loo nto ikhawulelana naloo makhaya. Okwesibini, besisa igrosari kuloo makhaya onke. Okwesithathu, abangcwabi u-AVBOB bonke le mizimba ebeyigcina phaya ancedise ngetransport ukuyigodusa. Nabanye ke abantu bafikile besixhasa, abantu oosomashishini njalo njalo, besisa ii-donations kwezaa families. So zonke ii-families zithe zalifumana uncedo lukarhulumente ukuze bangcwabeke aba bantu. Asiyekanga ke Asanda ukuqhubeka nephulo lokufuna ezo zidumbu okanye loo mizimba ingekafumaneki. Inoba uyibonile kwi-TV umama osakhalela usana lwakhe olungekafumaneki. Sinaye laa mama kulaa ntlungu akuyo, sisebenzisana naye, sizama into yobana iitim zethu mazenze unako sizifumane ezi zidumbu zingekafumaneki. Nizawuqhuba ne-oversight, masingenapho kwakhona ngomso? Yes, ngomso ndizawuba phaa e-OR Tambo eKing Sabata Dalindyebo ndiyojonga into yobana abantu basahleli kakuhle, bayatyiswa, zonke into zabo ziyenzeka,
umcimbi wokuba banikwe ii-sites ezintsha uyenzeka. Yonke loo nto edibene naloo nto ndizayoyijonga ngomso, ndiqiniseke into yobana ndihamba noosodolophu bobabini, usodolophu Ngqondwana wase-OR Tambo nosodolophu uNyaniso wase-KSD. Sobathathu sifuneka siqiniseke into yobana umsebenzi karhulumente nazo zonke ii-departments ezifanele uba ziqiniseke uba wenziwe umsebenzi, funeka siqiniseke uba abantu bethu phaa noko bahleli kakuhle. Asinawude sithi ke bahleli ngokwamakhaya abo, kodwa noko intlalo le mayibe yeyamkelekileyo. So sizayokwenza loo nto ngomso. Makhe sithethe ngezi zithili. Uthe kwintshayelelo yakho phantse zonke izithili ziye zachaphazeleka. Ndiyaqonda ke wonke amehlo aseMthatha, ase-OR Tambo, wonke amehlo ase-Amathole. Masiye kwezinye izithili, khawukusisobela umfanekiso wezinye izithili. Nokuba mncinci kanganani lo monakalo, kodwa ume kanjani? Bangaphi eChris Hani, bangaphi eSarabatman, bangaphi ukuba bakhona eTsouqabe, njalo njalo? Alright, izithili zonke ziye zachaphazeleka Asanda, kangangokubana e-OR Tambo amanani esinawo ebesithi ngabantu abayi-78, e-Amathole ngabantu abayi-10, e-Alfred Nzo ngabantu abayi-5, eTsouqabe ngabantu ababini, eSarabatman ngabantu ababini, eChris Hani ngabantu abahlanu. Ngawo ke amanani esisebenza ngawo okweli thuba. Sikule meko ngoku kubonakele into yokuba lifikile inguqu kwisimo sezulu. Noba ke nesicwangciso ukubheka phambili nangendlela yokukhawulelana nale meko, bazawuxhaphaka ezi zinto. Nithini ukusuka kule ndawo ukuba kukhawulelwane nale nto ke ngoku? Mhlawumbi singaboni xa kuphinde kwanetha abantu bekule nto. Sikhona isicwangciso esicacileyo? Ithini igqugula ngoba izigaba zonke zorhulumente benidibene phasuke libiqalile le nto? Ikhwelo lokuqala ekufuneka silikhwaze lelokuba ukwakha ikhaya labantwana kwindawo apho inothi ifumanise ukhukuliseko lwamanzi, oko kukubulala usapho lwakho. Ngoko ke siyabongoza abantu mabangokhi imizi yabo kwindawo enochaphazeleka kukhukuliseko lwamanzi, ngoba sibone imizi emihle Asanda eMthatha ikhukuliswa ngamanzi ngenxeni yokokubana ingaphantsi kwe-floodline. Loo nto ithi ke ngoku phambi kokuba abantu bakhe kufuneka baqiniseke into yobana le ndawo bakha kuyo yindawo eselungelweni, and ulifumana kwindawo enye ilungelo lala ndawo, ulifumana kumasipala wakho uba akuchazele into yobana le ndawo iselungelweni okanye ayikho lungelweni. Nasezilalini ngokunjalo sisebenzisana nelasebe lika-agriculture, siyakwazi ukuxelela into yobana le ndawo wakha kuyo ayikho lungelweni, uzawukhukuliswa ngamanzi. So kufuneka abantu bakuthi balisabele elo khwelo khona ukuze basinde exeleni lokufa. Ingxaki ke i-climate change isibonisa izinto esiqala uzibona. Siyaqala ufumana imvula ezingaka ngexesha lasebusika. Uyayibona nawe Asanda uba yinto esiphila ngayo ngoku. Ibonisa into okokubana ngoku masisoloko siselungelweni lokokubana imizi yethu ibe kwindawo ezilungileyo. Okwesithathu, yinto okokubana singamasebe karhulumente kufuneka siqiniseke into yobana sisebenzisa ezobuchwepheshe ukuqinisekisa into yobana xa izulu lisizisa siyakwazi uba khawuleza sibafakele imeseyiji abantu yokokubana mabasuke kwiindawo ezinoba zinochatshazelwa lukhukuliseko. So loo nto ke iyasinyanzelisa uba sisebenze ngokukhawuleza uqiniseka uba ezo systems
kuthiwa zii-early warning systems zikhona, ziyasebenza, abantu bakuthi bayazazi futhi bayakwazi kwabona ukuzisindisa ekufeni noba urhulumente akakafiki, kodwa bakwazi bona uba sibacebise, sibafundise. Sinolophulo esithi zawungena kulo lokuba abantu mabayazi intwaleko uba xa ifika benza ntoni. Okwangoku ifika abantu njengaphaa kulaa mmandla wasedikolini, ifika bengakwazi uba mabenze ntoni. Boyangena sincokola nomphathisi wesebe lorhulumente ngobambiswano nemicimbi yemveli kwiphondo leMpuma Kapa, Mnumzana Uzolile Williams, ku-27 emveni kwentsimbi yethoba yiVukani FM le. Masilungise imicimbi ekhaya. Kweli xesha lokuzinga nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enamba 79 Robinson Road kuKomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Bayangena ekhaya ngosuku umzuzu wama-28 ibethile intsimbi yethoba yiVukani FM lesitheke imbadu. Ndithe sincokola nomphathisi wesebe lorhulumente ngobambiswano nemicimbi yemveli kwiphondo leMpuma Kapa, uMnumzana Uzolile Williams. Kulapho ke siqwalasela umgama oseluhanjiwe ngoku kumba odibene neziphuma zike zagubungela iphondo eli leMpuma Kapa. Mphathiswa, uba ndicinga kakuhle icandelo lemozulu layiveza into yokuba masiyilindeleni into enje. Abantu bakuthi abayiva ngalo mzuzu de ubungozi babubona. Uthini kubo, ingakumbi xa soyame ngoku kwenzekileyo kulaa mandla? Linene elo ulitshoyo Asanda lokokubana wakhutshwa umbhobhosho, kwaye xa ukhutshwa umbhobhosho thina silisebe siyaqinisekisa into yobana wehlela ngezantsi koomasipala lo mbhobhosho. Oomasipala ke bawuthathe mbhobhosho lowo bawufake kumakhasi enxibelelwano njengokuba nathi sisenza ukuze abantu bazi ngawo. Side sathi mawafakwe as early warning systems kumacandelo onxibelelwano afana nani, ii-radio stations ezi-community based, so that nikwazi ukukhawuleza nibazise abantu ngemipoposho elolo hlobo. Loo nto ke izabasindisa, kodwa xa abantu bengawukhathalele umpoposho kuba lilishwa ke ngokuba bachatshazelwe lugutyungelo ngamanzi. Mphathiswa, amazwi wakho okugqibela sikhulule, kwaye awunawatsho okugqibela ungaliphosanga noba linye kweli xesha lolwaluko ukuba kufuneke baye bephila babuye bephila. Mandibulele elo thuba undinika lona Asanda. Okokuqala, ndinyamnye ndanyelise izimvo ezizama ukwenyelisa inkulumbuso yephondo lethu. Xa inkulumbuso ithatha ixesha lokokubana iyojongana namakhwenkwe wayo eyowolusa amabini, kubekho abantu abayibona loo nto ngongathi kungakhathaleli eli xesha lenkxwaleko. Manditsho into okokubana abantu beli phondo bamazi ngcono unkulumbuso uMabuyane nangomsebenzi awenzela abantu baseMpuma Kapa. Soze abantu balapha bamgxeke unkulumbuso ngokubana enze eli khwelo ndilikhondoza mihla nemihla lokokubana abantwana xa besesuthwini kubalulekile into okokubana abazali babo mababe khona esuthwini ukuze ukwaluka kwaba bantwana kukhuseleke, kube phantsi kwelihlo labazali. Now, ndiyibulela kakhulu mna into enziwe nguNkulumbuso. Usishiyile thina wathi jonganani nalo mcimbi
wenkxwaleko wabe ibinguye ohambela umthatha esomba izidumbu phantsi kwezinto phaa besihamba naye sikhupha isidumbu uNkulumbuso. Anganza njani ke ngoku asanda abonakaliswe njengomntu ongakhathaliyo? Oonondaba ke abangenazindaba bayathanda ukwenza into engekhoyo bayenze ngathi yinto ekhoyo. Ndiyafuna ukuba ndiyanyelise loo nto uba ayilunganga, ngoba kweli xesha lolwaluko sithi abantwana bethu mabaye bephila babuye bephila, kwaye abazali babalulekile ekuqinisekiseni into okokubana isiko lihamba kakuhle. Ngaphandle kwabo liyafeylisha isiko. Kangangokubana sifuna abazali, sifuna baqiniseke uba abantwana baphononongiwe ngoogqirha, baqiniseke uba abantwana bayawasela amanzi besesemakhaya, baqiniseke into yobana abantwana basetyenzwa ziingcibi ezisemthethweni, baqiniseke into yobana iinkosi ziyaziswa ngokwaluka kwiindawo zazo, baqiniseke into yobana ukutya kuyasiwa ebantwaneni so that abantwana batye emasuthwini. Ndithi ke uNkulumbuso wenza loo nto kangangokubana xa egqiba ungcamlisa abantwana ndizabe ndipha ndiyojonga uba ingaba uyawulandela na umthetho uNkulumbuso. Kangangokuba ndithi ke abazali babalulekile ekwalukeni kwabantwana, mabaye bephila abantwana bethu babuye bephila, kwaye sithi wuntu kwiNkulumbuso ngokuba iyohlala nabantwana ibe likhankatha labo kweli xesha labantwana besesuthwini. Nkosi Mphathiswa, siyabulela kakhulu. Nkosi kakhulu. Right ke lo ngumphathiswa wesebe lorhulumente ngobambiswano nemicimbi yemveli kwiphondo leMpuma Kapa uBawuzolile Williams ebesinika ke ungenelelo lwangoku ukuba luthini na lungenelelo lukarhulumente kumaxhoba ezikhukhula kanye apha kweli phondo okukhethekileyo kwizithili ezifana nayo i-OR Tambo. Sawudlulela ke ngoku kumgca olandelayo wolu suku.